Amchaini Lukurokni Jwngjalno Sokomor Thani Mungsa Saktharmung Naharliya Mantri Bikash Debbarma aboni bagai tisantui nungino thangai tongnani nango nuna sora Proja Bahadur Molsom Kamini Lukurok phiaba wati family jarao hunke nungjangnai tui kahamni bialo kotor Jwngjalno klainani nango kamini joto tongko sang Lukurok Chongmari family jarao simino kami Amchaini Lukurokno samungo nangjago hastin Tripura neta Mantri rok Chongmari baikeno kami Amchaini Lukurokni Jwngjalni kokno pogoi thangu borok Bud manani bagai simino kamini Lukurokno imang phunogoi kok kaham sawi bud naharo abon yaglo kami Amchaini Lukurokno muitufano khlaya borok kami Amchaini Lukurok borni Jwngjalni kokno sanani bagai phone khlaifano phone yasa gyatabo tongko sang Lukurokni bud bai MLA Mantri ingnai Tripura MLA te Mantri rok abon bagai khadulaijak tabo hasak Amchaini joto tongko sang Tripura rok abo hai tongkhoro Amchaini Lukurokni Jwngjalno Sokomor Thani Mungsa Saktharmung Naharliya Mantri Bikash Debbarma abon bagai tisantui nungino thangai tongnani nango nuna sora Proja Bahadur Molsom Kamini Lukurok phiaba wati family jarao hunke nungjanai tei kahamni bialo kotor Jwngjalno klainani nango kamini joto tongko sang Lukurok abon bagai te mungsa lama kwrwini bagai watini tei eba tisantui hamyano nungnani nango Amchaini Lukurok nonora supply de phaiga bahai phaimen da sal phai phanno salsa simano salsa man khlai sal sapta kai sara manya amtoita the supply chang phuni simite malia da malia bono mangno khurei manang khata oroni khurei oroni mang khurei manang kha seno kok sare je norok khobor phunungma bagai जों साप्लाय मांखा हाइपनो साप्लाय चो चलि हनसे नराव सप्लाय रिमानी जोंनो फुनुकमानी अबो 5 months मालिया जोंबो 4 से मालिया अबो रहोले तंगो नराव रहो याला उं याता नरावले हम थंग चा थंग नै नो रहो दै तंगो अबो 4 मालिया हम खाइ मालिया साप्लाय Changmani kodin nor timangkha. Supply to changman yambono 3 din se manko. Ka amni permalia. Permalia. Ketabo khaino hai? Haino hain manongkha. Hor khurei. Sorkani thani tam sanai. Tam sanani hor bai toy masalta. Pipeline mission te brong ni amsayo toirana ni shep harjak phano hatio salsa salisi phayu tei arowo malkhung baike tei kaham sogirnan bagi Saktharmung khlaijak phano salbromno borok ni amsayo thangi sogoya a tei baknai malkhung abon bagi kotor Jwngjalno klainani nango Amchaini joto tongko sang Lukurok telemurani simi hiranmani kopthum Chini Khorang